wal maqalatul khamisatu. Wal maqalatu lan utai maqalah al khamisatu kang kaping 5. An Abi Bakrin As-Siddiqi iku den riwayataken saking Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Anawis dune Abu Bakar kala iku ngendika sapa Abu Bakar ngendikane arba'atun. Utawi perkara papat minal hisari saking pira-pira tingkah. Tamamuha iku utawi sempurnane arba'ah. Di arba'atin iku kelawan perkara papat minal umuri saking pira-pira perkara. Tama musolat utawi sempurnane solat bisa datai sahwi. Iku kelawan sujud lorone sahwi. Hina wujudi sabati sujudi ing dalam nalikane den temu sebab ing dalam nalikane den temu atau ing dalam nalikane wujude sebabe sujud. Contohnya kanak lil qauli kaya mindah rukun kang bangsa ucapan an mahali saking panggonane al qauli wa dzali kalan utai mengkono-mengkono naklul qauli imma ayyakuna iku ana kalane yen to ana al mangkulu apa perkara kang den pindah ana iku ruknan rupa-rukun au ba'dan utawa sunnah ba'd au hayatan utawa sunnah hayat. Faruknu mongko utawi rukun iku yasjudu sujud sapa man utawa musolli liknaklihi krana arae mindah rukun mutlakon kelawan mutlak. Wal ba'du lan utai sunnah ba'd iku ingkana lamun ana apa al ba'du tasyahhuda awalin iku rupa tasyahud awal ba'du ingkana tasyahuda awalin wal ba'du lan utawi sunnah ba'd iku ingkana lamun ana apa al ba'du tasyahuda awalin iku rupa tasyahud awal. Kadzalika khobari wal ba'duni kadzalika wal ba'du lan utai sunnah ba'd ingkana lamun ana apa al ba'du iku tasyahhuda awalin rupa tasyahud awal kadzalika iku kaya mengkono-mengkono yasjudu linaklihi kadzalika iku kaya mengkono-mengkono yasjudu linaklihi amal kunutu anapun utai kunut fa inna qala mongko lamun ning mindah fa inna qala mongko lamun mindah sapa musolli utawa man ing kunut bikosdihi kelawan nejo kunut sajadah mongko sujud sapa musolli au bikos di zikri au bikos di zikri utawa kelawan nejo zikir fala mongko ora sajadah wa hay'atu lan utai sunnah hay'ah iku la yasjudu ora sujud sapa musolli linakliha krana arae mindah hay'ah illa surata angin mindah surat kaza kaya mengkono-mengkono wal hay'atu la yasjudu linakliha illa surah afada awih faedah Sayyiduna sapa guru ingsun Ahmadu An-Nahrawi rupane Ahmad An-Nahrawi. Wa tamamu shaumi lan utawi sempurnane poso ai shaumi Ramadan tegese poso wulan Ramadan. Bi sedekatil fitri iku kelawan sedekah fitr. Qala Allah Ta'ala ngendika sapa Gusti Allah Ta'ala ngendikane Allah wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin wa 'alal ladzina lan iku tetep ing atase wong akeh yutiquna kang padha puasa sapa alladzina hu ing siam fidyatun utawi bayar fidyah
Ta'amu miskinin rupane aweh mangan wong miskin. Oh, sebentar. Ini balik lagi, ini pemahaman ayat wa 'alal ladzina yutiqunahu menurut Syekh Nawawi. Syekh Nawawi ini mengembalikan dhamirhu kepada fidyah. Jadi yutiquna kang padha puasa sapa alladzina hu ing fidyah. Fidyatun utai fidyah ta'amu miskinin rupane aweh mangan wong miskin. Wa dhamiru lan utai dhamir fi yutiqunahu ing dalam lafal yutiqunahu iku rajiun balilil fidyati marang lafal fidyah di annahu krana stuhune dhamir itu mutakot dimun disi rutbatan ing dalam tingkatane. Wal makna lan utai maknane iku wa 'alal ladzina lan iku wajib ing atase wong akeh yutiquna pang padha puasa sapa alladzina al-fidyata ing bayar fidyah. Huwa kang utawi fidyah iku ta'amu miskinin aweh mangan wong miskin. Wal muradulan utai perkara kang den karepaken minat ta'ami saking lafal ta'am iku shadaqatul fitri. Iku sedekah fitrah li annallaha ta'ala krana Gusti Allah ta'ala zakara iku nutur sapa Gusti Allah hadhil ayata ing ikilah ayat akibal amri ing dalam ngiring-ngiringi perintah bisyami kelawan poso kama amara kaya oleh perintah sapa Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala bitakbiratil idi kelawan pira-pira takbir id akibal ayati ing dalam ngiring-ngiringi ayat as-saniyati kang kaping pindho kama kaya keterangan fi Fathil Khabir kang tetep ing dalam kitab Fathul Khabir. Jadi makalah yang kelima ini diriwayatkan dari Sayyidina Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar atau Sayyidina Abu Bakar ngendikan arba'atun tamamuha bi arba'atin minal umur. Ada 4 perkara yang tidak bisa sempurna kecuali dengan wujudnya 4 perkara. Yang pertama adalah tamamus shaumi bisajdatai sahwi. Salat yang dilakukan oleh seseorang itu tidak dihukumi sempurna tanpa ada sujud sahwi ketika memang ada sebab yang menjadikan orang itu sunnah sujud sahwi. Jadi artinya nalikane onten tiang salat dia melakukan salah satu sebab sing dadekno sunnah sujud sahwi. Kok dia tidak sujud sahwi, maka sholatnya tidak dihukumi sempurna. Artinya ada yang kurang dalam sholatnya. Nah, di sini Syekh Nawawi menggambarkan sebab yang menjadikan orang itu sunnah sujud sahwi. Contohnya karena kelil qauli an mahallihi. Contohnya seperti halnya memindah rukun qauli dari tempat aslinya. Qauli ini bukan melulu tentang masalah rukun, tapi ternyata beliau Imam Syekh Nawawi kemudian mengendikan bahwa qauli sholat itu kan kumpulan antara ucapan dan perbuatan. Mulai dalam Fathul Qorib didefinisikan sholat itu aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim. Af'alun wa aqwalun. Aqwalun wa af'alun. Aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim. Ada qaulinya, ada fi'linya. Ada qaulinya, ada fi'linya. Nah, qauli itu ada kalanya rukun, ada kalanya sunnah abad, ada kalanya sunnah
hay'ah. Satu contoh masalah ketika qauli iki bangsa rukun, contohnya kaya masalah qiraatul Fatihah. Ini qauli sing bangsa rukun atau qauli sing bangsa ba'at. Qauli sing bangsa ba'at masalah tasyahud awal itu kan qauli bangsa ba'at, atau masalah kunut di dalam sholat subuh ini qauli sing bangsa ab'ad, atau qauli sing bangsa hay'ah. Qauli sing bangsa hay'ah itu banyak contohnya, malah contohnya seperti halnya membaca surat ba'dal Fatihah atau membaca tasbih ketika kita sedang rukuk atau ketika kita sedang sujud, atau takbir intiqolat. Ini kan semuanya sunnah hay'ah sing bangsa napa qauli. Nah, tadi dijelaskan oleh Syekh Nawawi bahwa salah satu sebab sing dadekno sunnah sujud sahwi ini contohnya kaya mindah qauli atau ucapan dalam napa salat. Kemudian beliau menjelaskan ucapan dalam salat itu ada kalanya rukun sunnah ab'ad, ada kalanya napa sunnah hay'ah. Farruknu yasjudu linaklihi mutlaqan. Ketika seorang musolli itu memindah rukun qauli, ketika seorang musolli itu memindah rukun qauli, maka dia disunatkan untuk melakukan sujud secara mutlak. Satu contoh masalah ketika ada seorang musolli wae tasahud maca Fatihah, maka sunnah bagi dia untuk melakukan sujud sahwi sebelum napa salam. Nek gak sujud sahwi maka salate gak sempurna. Kenapa? Karena tamamus shalah bisa jadatais sahwi. Karena sempurnane salat itu nalikane wong sujud sahwi ketika memang ada sebab yang menjadikan musolli itu sunnah sujud sahwi. Itu memindah rukun qauli. Wal ba'du in kana tasyahhuda awalin kadzalik. Memindah sunnah ab'ad itu juga nantinya menjadikan musolli itu sunnah sujud sahwi nalikane sunnah ab'ad itu rupa tasyahud awal. Masalah lagi wayahe ngadeg bar maca Fatihah dadak maca tasyahud awal, maka dia memindah sunnah ab'ad ke selain apa tempatnya, atau dia membaca sunnah ab'ad yakni tasyahud awal tidak pada tempatnya. Ini hukumnya ya dia sunnah untuk sujud sahwi. Kalau tidak sujud sahwi maka sholatnya tidak dianggap sempurna. Tapi hanya sunnah ab'ad itu menjadikan musolli sunnah sujud sahwi ketika dipindah ke selain tempatnya itu sunnah sujud sahwi nalikane rupa tasyahud awal. Ketika rupa kunut bagaimana? Ketika yang dipindah itu berupa kunut bagaimana? Dawuh Syekh Nawawi tafsil fa inna qalahu bi qasdihi sajada au bi qasdi dzikri fala. Nalikani musolli itu membaca segot kunut yang maksur dari Nabi, yang Allahumma hdini fiman hadait. Sebetulnya kunut itu kan tidak harus Allahumma hdini fiman hadait. Kunut itu yang penting ada doa, ada sana kan cukup. Allahumma firli ya Ghaffar, Allahumma arhamni ya Rahman. Masalah kan cukup, sudah ada ihdini doa ya masalah infirli ya Ghaffar no bahasa tanah. Lah nalikane ana wong salat kemudian dia maca doa kunut sing maksur alin Nabi Allahumma hdini fiman hadait, masalah di waktu tasyahud, apakah dia disunatkan untuk sujud sahwi? Dawuh Syekh Nawawi tafsil. Tafsirnya bagaimana? Kita lihat qasdunya musolli itu apa. Kalau qasdunya musolli ketika baca kunut tersebut adalah di qasdil kunut, tujuannya panci maca kunut, maka sunnah untuk sujud sahwi. Tapi ketika qasdunya qasdu dzikri itu tidak disunatkan untuk sujud, tidak disunatkan untuk sujud sahwi. Jadi nalikane awak dhewe wayahe tasawuf kok muni Allahumma hdini fiman hadait, sunnah atau tidak,
kita untuk melakukan sujud sahwi tafsil. Kalau qasdunya pas muni Allahumma hdini ini qasdul kunut, maka sunnah sujud sahwi. Tapi kalau qasdunya qasdul zikri, tidak disunatkan untuk sujud sahwi. Tapi ala kulli hal wong memindah rukun qauli sengaja saja tidak batal kok salatnya, ya toh? Naklu ruknil qauli itu amdan itu kan tidak batal salat, cuma sunnah napa sujud sahwi, apalagi hanya sebatas napa sunnah abad, apalagi hanya sebatas sunnah abad. Itu pun sunnah abad dengan catatan tadi ya, sunnah sujud sahwi kalau memang awal sunnah abad itu berupa tasawuf awal atau kunut ketika biqasdil kunut macane, kalau biqasdil zikri tidak. Kemudian qauli yang ketiga adalah qauli sing rupa hay'ah. Qauli sing rupa hay'ah ini contohnya ya qiraatus surah ba'dal Fatihah itu kan sunnah hay'ah. Lah nalikane ana wong maca surat ketika tidak pada tempatnya nalikane tasahud masalah, maka gimana? Sunnah atau tidak dia sujud sahwi? Jawabannya tidak. Dawuh Syekh Nawawi, wal hay'atu la yasjudu linakliha, ya Allah salah, wal hay'atu la yasjudu linakliha illas surah. Sunnah hay'ah itu ketika dipindah tidak pada tempatnya itu tidak disunatkan untuk melakukan sujud sahwi kecuali membaca surat. Maksud surat ini surat ba'dal Fatihah. Berarti gitu ya. Berarti nalikane sing dipindah itu rupa qiraatus surah ba'dal Fatihah tidak pada tempatnya, maka sunnah sujud sahwi. Tapi kalau sunnah hay'ah selain qiraatus surah ini tidak disunatkan untuk sujud sahwi. Contoh masalah ketika kita sujud atau rukuk itu kan sunnah membaca tasbih. Berarti baca tasbih masalah subhana rabbiyal a'la itu ketika sujud. Kemudian kita pindah tasbih itu ketika julus baina sajdatain atau kita pindah ketika tasahud. Itu sunnah atau tidak kita melakukan sujud sahwi karena memindah sunnah qauli sing bangsa hay'ah? Tidak, karena sunnah qauli sing bangsa hay'ah itu nalikane dipindah sunnah untuk sujud sahwi hanya ketika berupa qiraatus surah, yang lainnya tidak disunatkan. Kemudian yang kedua, dawe sahabat Abu Bakar, watama musaumi bisodakotil fitri. Sempurnane poso, artine poso Ramadan iku kelawan sedekah napa fitrah. Jadi artine posone wong iku ora dianggap sempurna nek dekne urung zakat fitrah, tentu dengan catatan kalau memang dia kewajiban untuk mengeluarkan zakat fitrah, yaitu idza kana lahu napa fadilan atau idza kana lahu napa fadilun an mu'natihi wa mu'nati man talzamuhu nafaqatuhu fi yaumil id wa lailatihi. Ketika memang dia punya kelebihan nafkah malam id dan hari id untuk dirinya dan juga keluarga yang wajib napa dinafkahi. Nah, ini yang agak menarik. Yang agak menarik ini dawe Imam Syekh Nawawi nalikane pakai ayat wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kalau sampean biasanya memaknai ayat ini itu bagaimana? Ini biasanya sampean jadikan dalil untuk apa? Sepemahaman saya, dulu saya sebelum baca ini, karena saya baca Nasul Ibad juga pertama ini, sebelum baca ini wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin itu ya dalil tentang wajibnya bayar fidyah bagi orang yang tidak kuat berpuasa. Syarat wajib poso niku kan onten sing jenenge itokoh, mampu untuk berpuasa. Maka ketika orang itu tidak mampu untuk berpuasa, ya tidak wajib bagi dia untuk berpuasa. Mila nek kita maos teng tafsir Jalalain
wa alal ladzina yutiqunahu itu mengira-ngirakan la nafi. Mengira-ngirakan la nafi. Wa alal ladzina yutiqunahu ai wa alal ladzina la yutiqunahu. Hu ini baliknya ke kutiba alaikumus siyam kan? Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min la ya karena ngaji saya juga enggak banyak. Hu itu baliknya ke siyam kalau dulu saya ngaji tafsir Jalalain itu. Jadi wa alal ladzina yutiqunahu hu ing siyam fidyatun ta'amu miskin. Nalikane wong iku gak kuat poso dalam Jalalain ditafsirnya likibarin au marodin layur jabur uhu. Nalikane wong iku gak mampu poso mergo wis tuwa atau lara sing wis gak iso diarep warasi, maka dia tidak wajib untuk berpuasa tapi wajib bayar fidyah rupa ta'amu miskin, yaitu 1 mud tiap 1 hari. 1 mud niki berarti kan 1/4 sok. 1 mud 1/4 sok. Ketika 1 soknya itu 2,5 kilo, ya berarti 1/4-nya apa? 1/4-nya 2,5. Kira-kira 0,6, setengah lebih sedikit, setengah kilo lebih sedikit. Kadang wong pinter, wae zakat fitrah melok sing loro setengah, wae zakat zuhur melok sing loro 7,8 utawa melok sing telung kilo dipe enake. Ini duwe sawah sampean kemudian napa melok sing sok iku 3 kilo kan penak. Artinya kewajiban zakat itu berarti kan apa? 5 wasaknya itu lebih napa? Lebih tinggi. Jadi nek loro setengah ya loro setengah. Jangan loro setengah wae fitrah 3 kilo wae napa? Zakat di sawah, zakatus zuhur. Nanti ngepek enake berarti. Jadi gitu. Tapi dipahami oleh Imam Nawawi itu beda. Dawe beliau wa alal ladzina yutiqunahu itu hu baliknya ke fidyah. Hu baliknya ke fidyah. Wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Jadi nalikane wong sause poso Ramadan. Ayat ini kan disebut setelah ayat kutiba alaikumus syiyam. Setelah Allah mewajibkan puasa, kemudian Allah mewajibkan napa? Bayar napa? Fidyah. Jadi wong sing puasa untuk poso Ramadan, kemudian dia puasa untuk fidyatun ta'amu miskin, maka dia posone ora dianggap sempurna nalikane ora bayar fidyah. Fidyah diartikan oleh Syekh Nawawi sebagai zakat napa? Sebagai zakat fitrah. Berarti sampean nek kuat bayar zakat fitrah sausé poso Ramadan kok ora bayar zakat fitrah, maka posomu dianggap gak sempurna dengan dalil ayat ini. Tapi biasanya kita pakai dalil ayat ini itu kan ya tadi wa alal ladzina yutiqunahu ai la yutiqunahu. Dan sampean mbok sekali corona mulu, hu kok balik kepada mutaakhir loh. Kalau mutaakhir rutbatan itu boleh, yang enggak boleh itu mutaakhir lafdzan wa rutbatan. Secara kedudukan fidyatun ini kan di depan kan, karena dia mubtada khobarnya wa alal ladzina yutiqunahu. Jadi rutbatan dia tetap napa mutaqaddim, mergo dadi mubtada alal ladzina dari napa khobar muqaddam. Dan ternyata ada tafsir yang unik lagi tentang ayat ini. Tentang ayat wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ini saya temukan di tafsir Ibnu Katsir. Di tafsir Ibnu Katsir itu dijelaskan gini. Jadi dimulai dari ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
Kemudian famangkana maridon au ala safarin faidatum min ayamin ukhor. Nalikane wong iku ora iso poso mergo lara utawa lagi lelungan, maka faidatum min ayamin ukhor, maka dia bisa mengqadainya di hari napa yang lain. Iku nggih. Lah terus ini wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Dan ketika orang itu mampu untuk berpuasa, maka dia boleh membayar fidyah berupa memberi makan orang miskin. Berupa memberi makan orang miskin. Nah ini kemudian dalam tafsir Ibnu Katsirnya, fakana man sa'a soma wa man sa'a at'ama miskinan. Maka nek wong iku kuat poso, dia mukhayyarun baina shaum wa mukhayyarun baina it'ami miskinin. Nek sampean kuat poso, sampean iku kena milih napa? Antarane poso karo bayar napa fidyah rupane napa? Ngeki mangan wong miskin. Untunge menurut pendapat Ibnu Katsir ini apa? Meskipun beliau mengartikan seperti itu, tapi beliau mengatakan bahwa ayat itu kemudian dinasakh oleh ayat Sahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran, dinasakh dengan faman sahida minkumus syahra fal yasum. Gini, nek cara Imam Ibnu Katsir niku wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Nalikane tiyang niku mampu untuk berpuasa, maka dia boleh memilih antara puasa dengan membayar fidyah, yaitu memberi makan napa? Orang miskin. Tapi kemudian di akhir beliau mengatakan tapi ayat ini itu sudah dinasakh, hukumnya sudah napa mansukh bi ayatin qablaha, dengan ba'daha, dengan ayat yang napa setelahnya, yaitu dawe Allah faman sahida minkumus syahra fal yasumhu, maka becik awakmu napa poso. Jadi kalau diruntutkan pemahaman ayat tadi itu nek cara Imam Ibnu Katsir, famangkana minkum maridun au ala safarin faiddatun min ayamin ukhor. Nalikane awakmu gak kuat poso mergo lara utawa lagi lunga, ya wis qadai di hari yang lain. Tapi wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Nalikane awakmu kuat napa poso, awakmu iso milih antarane poso utawa napa fidyah rupa ngei mangan wong miskin. Tapi kemudian beliau dawuhan di akhir bahwa ayat ini itu dinasakh oleh ayat faman sahida minkumus syahra napa fal yasum. Artinya tidak ada pilihan lagi antara berpuasa dan it'amu miskin, karena sudah turun ayat yang setelahnya, yaitu faman sahida minkumus syahra fal yasum. Tapi intinya nek cara artinya istidlal ayat ini menurut apa yang didhawuhkan oleh Syekh Nawawi, ya artinya tadi wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, bahwa nalikane wong sakwise poso Ramadan kok ndekne mampu untuk bayar zakat fitrah, maka dia wajib bayar napa fitrah. Nek ora bayar zakat fitrah, maka posone ora dianggap sempurna. Yang unik itu ya tadi fidyatun itu oleh Syekh Nawawi diartikan sedekah napa fitrah atau zakat fitrah. Wa tamamul haji, lan utai sempurnane haji bil fidyati iku kelawan bayar fidyah.
Wahya lan utawi fidyah iku imma zabhun na'ami anakalane nyembelih raja kaya awil amdad. Jadi awil amdadu utawa pira-pira mut idza wujida ing dalem nalikane ditemu sababuha apa sebabe fidyah alladzi kang yujibu kang majibaken apa alladzi ha ing fidyah aw yusinnu utawa nyunataken apa alladzi ha ing fidyah aulam yujad aulam yujad utawa ora ditemu apa sababuha bal fa'ala bali agawi sapa man al fidyata ing fidyah lil ihtiyati krana arai hati-hati karena arai gawe hati-hati wa tamamul iman lan utai sempurnane iman bil jihad iku kelawan jihad maknane jihad ai bidu'a tegese kelawan ngajak-ngajak ila dini marang agama al hakikan bener kama kaya keterangan kala kang wis ngendikaaken hu ing ma as-sayyidu Ali al-Jurjani sapa Sayyid Ali al-Jurjani fi ta'rifati ing dalem kitab at-ta'rifat Ta'rifati ing dalam kitab At-Ta'rifat. Jadi yang ketiga gawe sahabat Abu Bakar wa tamamul haji bil fidyati. Haji itu dianggap sempurna nalikane wong iku wis bayar napa fidyah atau lebih biasa kita istilahkan dengan bayar dam. Idza wujidat tentunya sababu wujubi dam. Nalikane memang ditemukan sebab-sebab sing majibno bayar dam. Milane Imam Syafi'i niku adalah ulama yang bersikukuh bahwa niat haji sing paling afdol itu adalah niat haji napa ifrad li adami wujubid dan karena nalikane wong niki niat haji kok hajine napa ifrad niki ora wajib bayar dam karena ketika orang itu haji niate tamattu atau niate napa kiron itu kedua-duanya napa wajib untuk napa membayar dam. Dawi Allah faman tamatta'a bil umrati ilal haji famastaisara minal hadi. Niku dalil tentang wajibnya bayar dam mergo wong haji tamattu. Mulane paling eco niku nalikane haji kok kloter akhir. Kloter akhir lah awal haji Furoda itu paling enak mangkat tanggal 3, mangkat tanggal 4 niku penak karena ihramnya tidak lama. Coba kita datang ke Mekah tanggal 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cuma 7 hari kita ihram karena yaitu tadi ihram itu beratnya ya menghindarkan diri dari sesuatu yang diharamkan ketika ihram. Wadang bermangan wis tafele dikei sabun awak dhewe gak istilahnya gak sengaja moro-moro no. Biasanya wong yo sabunan nek bar mangan apa meneh bar mangan sego mandi utawa bar mangan buhori sing minyake gak karo-karoan. Niki wis dam itu yuk tanah apa yuk tabar istiqmalul tib. Niki rumitnya di situ. Di situ. Kula itu delalah haji zaman biyen niku duwe wong tua sing rondok galak. Duwe wong tua sing rondok galak tapi yo ana napa faedahe. Kenapa? Karena pas waktu kula berangkat niku wis di SMS duwane gak karu-karuan. Di SMS sing duwa awakmu kudu haji ifrad. Wis metu kabeh dalile pokoke. Jadi ijbari saya harus ifrad karena sing bayari haji itu ngongkon napa ifrad. Itu pas waktu tanggal 9 mau napa malam 10 masuk mabit di Musdalifah. Saya di SMS lagi.
karena belum ada WA. Masih mabit Musdalifah itu cara takrib sunnah, tapi wong kaji ragateno pola larang yo tetep awakmu melok kol sing napa wajib. Itu jadi sampai seperti itu. Nalikane ape nok Madinah niku wae wada. Niku nggih di WA malih, di SMS dereng wonten WA zaman. Dikengen wada. Mergo biasa jenenge cah enom wis tau ngaji, roh nek ana kaul tawaf wada sunah ni kadang rondok geleon. Wah, melok sunah ae ora kangelan. Jadi seperti itu. Jadi sampai seperti itu. Jadi artinya yaitu haji itu ragate larang. Orang kayak sholat kan nopo murah. Jadi di Spanyol kudu seperti itu. Tapi memang ya gitu. Coba sampean datang ke Mekah masalah tanggal 25 Zulqa'dah. Wong kon niat ifrad itu pirang-pirang nopo? Pirang-pirang dino. Selawe sampai tanggal 10 itu ngene abote ra karuan. Iya nek sampean gak biasa katokan gak biasa sempakan ini awak dhewe sing wis biasa napa sempakan biasa katokan terus moro-moro isis gak ono napa gak ono tutupe blas iku rasane abote gak karo-karuan niku karena ya tadi karena MK-nya tahallul itu ya memang tanggal 10 ndak bisa tahallul itu sebelum tanggal 10 karena asbabut tahallul ini kan ramyu jamratil aqobah, tawaf ifadah sama halqus sya'ar. 2 dari 3 itu kita lakukan, kita dianggap tahallul awal. Kalau 3-3-nya kita lakukan tahallul tani, itu semuanya masuk di pertengahan malam tanggal 10. Jadi tidak mungkin sebelum tanggal itu kita tahallul. Jadi kita harus menjaga diri dari muharramatul ihram. Jadi pakaian ihram itu wis angger dicoplok niku wis wallahu alam dikebut-kebut nang ngene daripada engko ana rambute sapa? Rambut sitok wah iki kok rambutku. Ya sakmut, loro rambut, telu mut, 10 mut. Lah kan repot. 10 mut iku nek 10 berurutan. Kalau telu bareng medhus siji bar sret moro-moro lho. Anak lho anu alis moro telu. Wah, sangu pas-pasan kon nyembelih wedhus siji apa gak ngeluh. Jadi memang ya itu. Lah ini pengen ganjaran akeh ya kangelane kudu akeh. Mulane ifrad itu lebih afdol ya pancen kangelane luwih kangelan daripada liyane. Tamattu kan penak ae sampean. Angger teko niat umroh mari ngono tawaf bar tawaf sa'i bar sa'i halku wis tahallul bebas. Lah kok ihram hajine ya engko ngenteni tanggal 8 wae ape tarwiyah lagi nawani niat 8 9 10 tahallul meneh. Penak tapi ya mau larang ngenteni suwe wis kudu ifrad. Jadi piye-piye kudu napa? Kudu ifrad. Nek pembini sampeyan atau travel ya tetep diarano tamat tuh wong ini golek badi teko dam. Golek badi teko dam. Sak rombongan wong 15 dibateni 150 real apa wis ora badi karek ngeping to. Kemudian yang keempat, yang terakhir, wa tamamul iman bil jihad. Sempurnane iman itu kelawan jihad. Nah, tapi kemudian jihad itu diartikan oleh Imam Nawawi mengutip dawuhnya Syekh Ali Al-Juzani dalam kitab Ta'rifat Aidid Doa ila Dinil Haq. Jadi kelawan ngajak-ngajak marang agama sing bener. Ngajak-ngajak marang agama sing bener. Wah, iki sing abot. Tamamul iman bil jihad ini ngejak wong marang keapian itu berat. Terus akeh contohnya. Oh, Kanjeng Nabi itu nalikane sebelum diutus oleh Allah sebagai nabi. Itu orang jahiliyah semuanya seneng kabeh marang Kanjeng Nabi. Gak ono wong napa Quraisy iku sing gak seneng karo Kanjeng Nabi.
qoblal bi'tsah. Qoblal bi'tsah. Mulane sampai Kanjeng Nabi itu oleh orang Arab Quraisy dijuluki Al-Amin. Jadi Al-Amin itu julukannya Kanjeng Nabi sing ngekeki wong Quraisy, tapi qoblal bi'tsah. Sadurunge Nabi diutus dadi nabi. Tapi nalikane Nabi diangkat oleh Allah jadi Rasul, jadi napa? Jadi Nabi. Nalikane Kanjeng Nabi diutus jadi Nabi. Wis sara muslihan. Ba'da angkana napa solihan. Nek saleh iku akeh sing seneng. Wis pokoke ngibadah wae di masjid, ana wong ngombe wis ora urusan. Enak. Jadi artinya orang-orang ana wong serik. Tapi nek kemudian ana wong nglakoni kemungkaran awak dhewe napa kemudian ngelokno, memperingatkan dan seterusnya. Wah, itu siap-siap. Mesti sampean napa kudu akeh napa musuhe. Kok sampean wong Kanjeng Nabi wong sing paling sempurna ae napa akeh musuhe. Dan itu terjadi benar kepada napa Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi qoblal bi'tsah oleh orang jahiliyah itu dijuluki Al-Amin. Dan semuanya orang menghormati, tapi ketika ba'dal bi'tsah semuanya berbalik arah membenci napa Kanjeng Nabi. Bahkan ada sebuah riwayat, ada sebuah cerita yang mana Abu Jahal itu pernah qala Abu Jahal lin Nabi dzata yaumin. Abu Jahal ini berkata seperti ini. Inna la nukadzibuka walakin nukadzibuka bima cita bihi. Muhammad, aku iku ora goroh nawakmu. Walakin nukadzibuka bima awalakin nukadzibu bima cita napa bihi. Aku itu nek secara personal ndak punya masalah dengan napa kamu wahai Muhammad, tapi gara-gara awakmu nggawa napa wahyu sangka napa Gusti Allah ngajak-ngajak napa Islam, itulah yang menjadi napa masalah bagi saya. Jadi secara personal artinya Abu Jahal itu tidak punya apa istilahnya, tidak punya masalah dengan Nabi, tapi semenjak Nabi ngajak untuk napa orang masuk Islam, disitulah mulai napa agar permasalahan antar